Hluas nkauj Fab Kis nyiam nrog Hmoob Nyab Laj ntsib thawj thawj zaug xwb, twb ua rau nws noj tsis qab thiab pw tsis sov. Txoj dab neeg no ntseeg tau hais tias peb txhua leej txhua tus yeej tau hnov thiab yeej tau pom yeej tau mloog los lawm. Ces hnub no kuv muab tham coj los ua ib txoj dab neeg rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog ua kev lom zem thiab mloog laug lub caij lub nyoog. Es txhua leej txhua tus mloog no ces txhob ntaus nqi li cas thiab txhob xav li cas rau kuv daim video no thiab. Nyob rau ntawm txoj kev hlub, nyob rau ntawm hais tias kev nkauj kev nraug no ces txhua txhua haiv neeg los leej twg los yeej muaj, tsis hais Hmoob Meskas, tsis hais nkauj Hmoob Fab Kis, tsis hais nkauj Hmoob Nplog nkauj Hmoob Thaib, ces txhua txhua tus yeej muaj txoj kev hlub tib yam nkaus. Tiam sis tus hluas nkauj Fab Kis uas nyob rau teb chaws Fab no, ces tuaj ncig ua si nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no, tuaj mus ncig ua si nyob rau pem hais tias toj siab, tuaj mus ncig ua si nyob rau pem lub xeev toj siab uas los yog Miab Vas los yog hais tias Tooj Peeb no ces kuj pom tau tus nraug Hmoob Nyab Laj lub npe hu ua Npawg Ntxum, Npawg Ntxum no yom. Ces ua rau tus hluas nkauj Fab Kis no noj tsis qab pw tsis sov. Ces nws rov qab mus txog vaj txog tsev ces ua rau nws tu siab, ua rau nws quaj li quaj thiab nco Npawg Ntxum li tseg tsis taus li lawm. Nws thiaj li txiav txim siab ua ib siab rov qab caij nyooj hoom ya tuaj rau teb chaws Nyab Laj, rov qab tuaj ntsib Npawg Ntxum dua ib zaug ntxiv. Ces txij li thaum ntawd los nkawd txoj kev hlub cia li loj zuj zus tuaj mus. Ces tus hluas nkauj Fab Kis no kuj nyiam Npawg Ntxum heev thiab, Npawg Ntxum los kuj nyiam tus hluas nkauj Fab Kis no heev thiab. Thov txim ntau thiab vim rau qhov tias tus hluas nkauj Fab Kis no lub npe, nws yog npe txawv teb chaws xwb ces kuv kuj kawm tsis tshua tau thiab yom, ces kuv muab nkawd cov duab coj los tso rau saum no. Kuv kuj tsis tau kev txo cai los ntawm hais tias koj ua Npawg Ntxum los yog tias tus em uas tias hluas nkauj Fab Kis ntawm no ces kuv kuj tsis tau kev txo cai los ntawm neb thiab. Es kuv muab neb cov duab coj los tso no ces neb pom neb txhob xav li cas thiab, txhob ntaus nqi li cas rau kuv daim video no. Txij li thaum hais tias tus hluas nkauj Fab Kis tuaj ntsib Npawg Ntxum no no ces nkawd cia li muaj txoj kev hlub loj zuj zus. Npawg Ntxum kuj coj thauj nws mus ncig ua si nyob rau teb chaws Nyab Laj, nyob rau sab xeev qaum, nyob rau pem qaum teb, uas los yog lub xeev Miab Vas los yog mus rau lub xeev Tooj Peeb ntawd. Ces nkawd kuj muaj txoj kev hlub loj zuj zus tuaj mus. Ces txij li thaum ntawd ces nkawd noj mov no ces kuj ib tug pub ib tug, zoo li tias txoj kev hlub no ces ib tug yuav nrug tsis tau ib tug li lawm. Ces thaum ntawd ces kuj ntsib zaug thib ob. Thiab tsis tas li ntawd ces lub caij lub nyoog uas nws daim ntaub ntawv nws ua tuaj rau teb chaws Nyab Laj no ces kuj yuav tag sij hawm lawm, ces nws kuj yuav rov qab tau mus rau teb chaws Fab Kis. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj ua ib siab rov qab mus rau teb chaws Fab Kis. Ces txij li thaum ntawd los ces kuj li tias tseg tsis tau Npawg Ntxum li thiab. Ces nws kuj mus tsev los nws kuj quaj tas li thiab xwb. Nws thiaj li txiav txim siab rov qab tuaj zaug thib peb. Ces tuaj mus ntsib zaug thib peb no ces nws kuj xav hais tias yuav rov qab tuaj rau lub xeev Has Zaj los yog lub xeev Hus Yaj ntawd ces rov qab tuaj ntsib Npawg Ntxum txuas ntxiv thiab. Ces tuaj ces kuj mus zoo kawg rov qab tau ntsib Npawg Ntxum ib zaug ntxiv thiab. Ces txij li thaum ntawd los ces kuj thov hais tias yuav ua ntawv sib yuav nrog Npawg Ntxum, Npawg Ntxum puas yuav kam thiab no yom. Ces ntawm no ces kuv kuj hais tias hnov ib tsoom phooj ywg lawv tham li ntawd thiab, ces kuv kuj tsis paub tseeb thiab tsis tau paub meej yom. Ces leej twg tias ho nyiam daim video thiab ho nyiam daim movie no, nyiam txoj dab neeg no no ces pab nias tiv tas rau kuv thiab ho pab sau ntawv tuaj rau hauv qab no ces kuv mam rov qab mus tshawb fawb nkawd txoj dab neeg txuas ntxiv rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog ua kev lom zem thiab mloog laug lub caij lub nyoog na. Txhua leej txhua tus ho txhob ntaus nqi li cas rau kuv daim video no, txawm tias kuv tham tsis tas los ho txhob xav li cas thiab.